amot at dating na. Dake ayat ko ken ka ngempeluk di mo makita kaslak lamaan buy-buyain ka ngamin di mo amot at datrik na. Anyakit di dirigat na nagkursanadang di nagkakursanada laglag ka si kaapuso taapay-pay lang nga iso. Anyakit di dirigat na no di na amot tamarik na umanay aliw-liwa umaylaw ang nais panaka. Nagsakit no makit kita at sa balik di ka arpan ket sikat tay inggit anak iparang arang mga iso saan na siya. Ayat ko ken ka ngempulus di mo makita kaslak lamaan nubuy-buyain ka ngamin di mo amot at datrik na. Kursunadang di nagkakursunada laglag ka si kaapuso taapay-pay lang nga iso. Anyakit din dirigat na no di na amot tamarik na umanay aliw-liwa umaylaw ang nais panaka. Nagsakit no makit balik di taarpan ket sikat tay inggit anak iparang arang mga iso saan na siya. Nagsakit no makit kita ngadan sa balik di taarpan sikat tay inggit anak iparang arang mga iso saan na siya. Iparang arang mga iso saan na siya. Jak mawatan daytoy riknag sipud pimanaw ka tuy dinag
niragsak, di sinangan tangayat, sumangpet kanta na namin ta, niragsak, di sinangan tangayat. Sa dinuman di ayan mo biyag ko, kaya't kukumaken ka ngay pudno. Sika ka na yun harapap ko, ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko. Sa dinuman di ayan mo biyag ko, kaya't kukumaken ka ngay pudno. Sika ka na yung di harapap ko, ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko. Uray pa'y aglabas ngitawin, ikariken ka nga sikalain, di ka masursuro biyag ko alipate. Uray pa'y adakun ikay tanin, sa dinuman di ayan mo biyag ko, kaya't kukumaken ka ngay pudno. Sika ka na yung harapap ko, ket di kanto mapukaw tuy lagip ko. Uray pa'y aglabas ngitawin, ikariken ka nga sikalain, di ka masursuro
alipaten uray pay adak tun ijay tanen uray pay aglabas nitawen ikariken ka na sikalain di ka masursuro biyag ko alipaten uray pay adak tun ijay tanen uray pay adak tun ijay tanen nung malakip ka ay ayamin day tuwirik na di ako kumusta ka siya karimit at tarik na kit na siya itik ko na sikalat at panulot ko kasla maperdi to'y ulo kaput rituer day to'y puso mangrema sakit ka tadi na pa'y suratan di na pa'y tawagan kastoy ka tinaginaryan kunam nga inoran-oras asikan tut tumawa kunam ang linawas patulutan nagtisurat uray may sa awan tinungkal mo inuulbod lay kain sa saon tungkal nung malakip ka ay ayamin day tuwirik na biyag ko kumusta ka siya karimit tiyata tarik na kit mo siya itik ko na sikalat-tagtag pangunot ko kasla maperdi to'y ulo gaputo rituer day to'y puso mangremag sakin ka tadi na pa'y suratan di na pa'y tawagan
kastoy kad tinakinarya kunam nga inoran-oras asikan tut tumawa kunam linawas patulutan nagpisurat uray may sa awan tinungpal mo inuulbod laing kain sa sao uray may sa awan tinungpal mo inuulbod laing kain sa sao ay ito'y dik na di ka man la nagpakada imbatinag nga agmay may sa maasika kumao ayat ko ururayek sublim to'y biyag ko kailiw ko ni ajek mo ayanan bara nila ilo tunggal madardarep ko dagiti sinangal taa karinyo ayanan dagiti karimana pudno imbatin nga awan ti basol ko amo metasi kalaing tinayat ko inbate kanapwan kinapudno ngem siyak linipad mo awan insam itpanagayat mo apay nga inbatinak napanandag iti samit karim kanya sapsapulek dagiti la ilong kanya apay nga kita awanen idam sa sipot di manaw ka mas na ay to'y rik na di ka man laan nagpakada imbatinak nga akmay tayo mamsa maasika kumao ayat ko ururayek sublim to'y biyak ko kailiw ko ni agek mo ayan ang bara nila ilo tunggal madardarep ko dagiti sinangal taa karinyo ayanan dagiti karimana pudno imbatin na aawan ti basol ko amo metasi kalaing tinayat ko impate kanamwan kinapudno ngem siyak linipad mo awanin sami itpanagayat mo apay nga inbatinak napanan